Hæ, ég er Óskar Jónsson, ég horf á íslensku golfarna. Komið sæl, íslenska tófaran, tófara.is, við erum komin hérna á Eyrarbakka til Óskars Jónssonar, Wolf Racing. Yes. Eða Úlfurinn. Úlfurinn Racing. Já, sætla blessaður. Blessaður. Þú kláraði nú ekki síðustu keppni. Nei. Hvað skeiði eiginlega hjá þér? Bara þetta sama venjulega, skipting. Ok, eigum við að reikna með þessu áfram bara? Tvær brautir og svo nýja skiptingu. Já, ég ætlum að reyna að komast fyrir þetta núna. Hvað, þú fórst mér hvað, tvær í fyrra eða? Já, það var alltaf sama skiptingin. Fó bara aftur og aftur. Hvað oft? Hún fór, minni mig, þrisasunum í upptætt. Þrisasinn? Þrisasunum. Hvað var mér hérna í fyrra? Fjórar. Ok, fyrir seinustu keppni þá settum við bara aðra skiptingi. Já, fyrir ekki því hlægi. Þetta var alveg að þola með því. Þetta var grátlegt sísunni fyrir. Hvað var það, ertu búin að finna hvað er að? Þetta var að þú eða? Nei. Ertu á gróður á bílnum? Maður er aldrei of gróður. Já, það hefur sínt sig að þú eyðilegur allt. Já, ég er greinlega algjör böðul. Hvað var það sem var olli þessu? Það er einhver... Þetta heiti að kjúmulötur eða svona dempar á milli fyrst og annars kís í skipningunni. Það er eitt lítill stimpill og gormur. Já. Gormur brotinn og hann var búinn að merja stimpilinn og brjóta úr honum og húsið og allt þannig að var aldrei fullu þrýstingur á skipningunni. Býðir þú veist með nógu afli á hellu? Já. Er það að tala síðast árið? Já, síðast árið. Á fyrir ekki, ég bara, sorry. Núna... Ég fylgdist ekki með. Já, við settum aðra skiptingi fyrir Hafnarfjörðu fyrir. Já. Hún hélt flott. Ok. Var ekkert vesen á henni. Og var hún aftur núna á hellu? Já. Og svo var ekkert vesen á henni þá gæti til að... Já, bara eftir aðra braut gerist einhverstaðar þar að... Þetta blessaða driftskaft hérna. Dígvöldu sjá við hann. Dragliðurinn er alveg pikkfastur í þessu driftskafti. Núna sjáum við eitthvað. Það er búið að reyna að berja það alveg sundur og saman og það bara hreyfist ekki neitt. Svolítið stíft. Hérna. Það var liðugt hérna, það er bara búið að berja svo mikið og skemmið. Það ná honum út. Það er bara dragliðurinn er alveg gessanlega gróin. Veit ekkit hvers vegna með hvenar nákvæmlega það gerðist. Nei. Braut er þetta sem olli því að skiptingin og skiptingar húsi brotnaði núna? Já. Var ekki það sem brotnaði? Jó, nú brotnaði bara raskati af skiptingunum og grilluðum hann ekki, sko. Já, okay. Þannig að skiptingin þannig að sko, innvolsið var í lagi, já. En þetta hérna braut húsið já. Og það mistur að alltaf að vöka út um allt. Já. Ok. Þannig að þú verður ekki farið að skipting á staðnum? Nei, ég bara... Eða sáu þið þetta á staðnum eða? Nei, við bara tókum ekkert eftir þessum staðnum. Við eigum annað driftskatt, sko, hefðu verið með auka skiptingu, þá hefðu líklega... Eða þú varst ekki með skiptingu? Nei. Nei, ok. Hún er ennþá hérna upp í hillu í frumyndum. Eða þú varst ekki með hann tilbúna? Nei. Illa undir búin fyrir árið. Já, já, það var svo rólegur yfir þessu COVID. Gammal drulla yfir fólk. Þetta var að sjá skiptingu aðeins. Já. Hérna er hún. Hérna er hún. Hvað segir okkur um hana? Hérna vantar nokkuð smá. Það vantar eitthvað smáttir í hérna aftur á hana. Já. Hún er horfið svolítið frjálslegt hérna eitthvað. Þetta er skýringin á því að já. Hún fór á túr. Já, blessuninn. En svo ég var að palla á rollunni þannig séð, en það er kannski ekki alveg sama brotin. Nei, ekki alveg. Þetta er tíðarfari hjá okkur hérna á Suðurlandinu. Já, hlýtur vel að vera. Það er eitthvað í loftinu. Já. Og hvað er stefnan að gera núna? Nú er stutt í næstu keppni, 1,5 mánuður. 1,5 mánuður. 40 dagar. Já, við bara erum búin að kaupa. Alla að þeir eru tekið upp, sko. Já, við erum búin að kaupa nokkrar. Kom það aðeins nær? Svona. Við erum búin að kaupa nokkrar bara skipningar núna, allavega þrjár eða fjórar svona skipningar sem við vitum ekkert en allavega eiga að vera heil hús. Svo ætlar það að nota fyrir aðalskipninguna? Já, og svo keyptum við tvær aðrar, svona, allavega ein alveg reisrætti skipning, ég er bara tilbúin að hendi í. Býðum við hvað dastinu þér á svona leiðis? Ég fekk síndal frá góðum manni hérna, það gefist hann á Vík. Suðurstundinni? Já. Ætlaði upphöra úr 350 upp í Powerglide skipningu. Já, já, ok. Þannig að þú fyrir slotta skipningu þar. Já, það er að vera reisætti skipningu og reisætti invols. Sem þú ætlar að bara hafa hana bara á kantinum? Já. Sem vara skipningu? Já,
og með að miða við öll þessu hús sem eru búin að verða okkur út þá ættum við að geta raða saman það fyrir fjórum reisirætti skiptingum. Sem sagt, ef að þið vitið einhverja skiptingu, 350, þá Óskar tilbúin að kaupa allt sem á landinu, skilst mér. Já, betri eigin að vanta eða ekki. Já, svo hann þurfi ekki að fara uppfara í Páfagrætt. Já, en eyðum öllum peningum með þetta frekar. En það ekkert annað sem að það var hjá ykkur núna, eða? Nei, ég raunin ekki. Það var einhver smá gangtruflanir í bílum, en ég held að það tengist bara engi á spjaldinu eða stillingun á lausaganginu. Það var fann að ganga allt og hægt. Ok. Byrjaði því bara. Færum okkur hans að ég er að bílum í það. Þú veist að maður rífur á mikið. Já. Þá kemur bara meiri ljós. Hvað gerir Palli á rollinu sko? Já. Hann sagði að það var ekkert sem var að hjá honum. Nei, enda var ég að spá að setja bara töngin henni og beigja hann að flýta hann að gangi bara nóg anskoði hratt. Já. Þetta að hann virkar alveg snúningi sko, það er ekkert vandamál sko, það var bara... Hérna, Palli, Óskar, er það Óskar sem að nafnið sem veldur þessu? Nei. Hann baði hann að þrífa, það mást ég fyrir að? Já, hann átti bara að rífa. Já. Ég kannski byggði einhvern annan að græja þetta fyrir mig. Hefðu. Það er ekki að fyrkt ómikið í þessu. Hefðu, ég þakka að kella fyrir. Já, minnst. Gaman að fá að sjá þetta hér allavega. Veita hvað kom fyrir í keppninni. Já, alltaf velkomin. Þakka að kella fyrir. Já.